Asolat lèma' bâkto neng è bâktona kong-langkong di awal bâkto. Dhâbuna Sayyidina Ali, tentang kalakowan terbaik, maka kalakowan sè terbaik ma yaqbalullahu ta'ala minka. Kalakowan sè ètarèma bân Allah. Baik sakonè' atau bânnya', baik rajâ atau nè'-kènè', baik ètangalè orèng atau ta' ètangalè orèng, è pasar atau è masjid, è ka'emma'a bhâi, abâ' kodhu andi' èlmona amalan sè bisa'a ètarèma sareng Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan wa 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mab'utsi bi asyrafil adyan, wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadli wal irfan, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Takmir Masjid Bani Hasan, sareng sè molja Ki Haji Ahmad Jauhari, Sekretaris Takmir Masjid Bani Hasan, sareng sè molja Haji Syamsul Arifin, tor sadhâjâ pengurus takmir, tor remmas Masjid Bani Hasan, sadhâjâ para jamaah rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ areng-sareng asokkor kalabân wasilah pangocap alhamdulillahi rabbil alamin. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ros-terrosan aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, tanpa èpènta salalu èparèngaghi sareng Allah. Bahkan tanpa abâ' ngen-ngangen sakalipun tettep èparèngaghi sareng Allah. Mèla dâri ka'dinto, setiap bâkto Allah aparèng nè'mat, jhâ' sampè' setiap bâkto jhughân abâ' ama'siyat. Allah noronaghi nè'mat-nè'maddhâ, jhâ' sampè' amal sè èangka' dâri abâ' justru aropa'aghi kama'siyadhân. Ngèrèng areng-sareng berusaha kadhi napa nè'mat sè èparèngaghi Allah ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân kaangghuy salalu ngaollè ridhoèpon Allah, dhâddhiyâ lan-jhâlân kaangghuy salalu bisa manebbhâr manfaat dâ' maslahat dâ' ka ommat. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir ka'dinto ètakdirrâ sareng Allah kaangghuy dhâddhi kabulâ-kabulâna sè èkacintai sareng Allah. Shalatullahi wa salamuhu, samoghâ'â tettebbhâ kaator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè abhâkta bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ minadh-dhulumati ilan nur. Para rabu sè samè molja, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ odi' neng è dhunnya tantona terro dhâddhiyâ orèng sè terbaik, kong-langkong terbaik mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap sesuatu ka'dinto memiliki sisi terbaiknya. Bâdâ arè terbaik, bâdâ bâkto terbaik, bâdâ bulân terbaik, bâdâ kalakowan terbaik. Dan kita jhughân kodhu bisa berusaha menjadi suami terbaik, menjadi binè-binè sè terbaik, dhâddhi rèng seppo sè terbaik, dhâddhi morèd sè terbaik, dhâddhi ghuru sè terbaik, dhâddhi kabulâèpon Allah berusaha dhâddhi sè terbaik. Mengenai kebaikan-kebaikan kadhi ka'dinto, sèttong sa'at Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ka'dinto asmana Abdullah, pottrana pamanna Rasulullah. Rasulullah ngaghungè majhâdhi' asmana Abbas. Abbas ka'dinto ngaghungè pottra asmana Abdullah. Mangkana èkoca' Ibnu Abbas. Abbas, ana'na Abbas. Pottrana Abbas, asmana Abdullah. Beliau salah satu ulama di kalangan para sahabat. Beliau salah satu sahabat, ulama di kalangan sahabat sè berpendapat bahwa orèng mon akiko ka'dinto ta' mampu, saompama ngangghuy embi' jhâ' ta' mampu ongghu, kèngèng ternyata ngangghuy ajâm. Ghuy napa angsa kassa'. Kèng tapè mon mampu, jhâ' poma ta' mampu, hi. Sakonè' maso' ca'na Ibnu Abbas. Jhâ' kadhâng bânnè polana Ibnu Abbas, kèng polana cerrè'na abâ' sara ghâllu. Ibnu Abbas sè ghâbây dheng-tandheng, padahal kèng cerrè' sara abâ'na. Enten nèka solusi bagi sè jhâ' ta' mampu ongghu, maka bisa ka'dinto ngangghuy ajâm ghâllu. Èngghi. Parkara mampu, ya torè pas dhâggi'. Ya torè. Kèng jhâ' nèka kaadâ', hi, nèka solusi bagi sè ta' mampu. Nèka solusi dâri Ibnu Abbas, tapè jumhur ulama adhâbu ta' cokop, kecuali ngangghuy embi' atau ngangghuy sapè bisa, ngangghuy onta bisa. La, Ibnu Abbas ka'dinto pernah ètanya'aghi ka'dinto. Sèttong sa'at ètanya'aghi tentang arè terbaik. "Ma khairul ayyam, wa ma khairusy syuhur, wa ma khairul a'mal?" Ketika Ibnu Abbas ètanya'aghi tentang arè terbaik, tentang bulân terbaik, sareng tentang kalakowan terbaik. Faqala, maka Ibnu Abbas pas ajâwâb, "Khairul ayyami," ojhân napa napa? Wanona son nèka. Tinggal angghep nèka anuanna, hiburanna nèka. Biyasa ngghi, bâ' fokussa mon bâdâ nga' nèka nèka. Lebbi fokus ka kajiân napa ser-ngalesser nèka samonè. Dhâbuna Ibnu Abbas, "Khairul ayyami yaumul jum'ah." Ca'èpon beliau, "Saghus-bhâghussa arè rèya, ya arè Jum'at." Ca'èpon beliau. Saghus-bhâghussa arè, arè Jum'at. Akadhi samangkèn nèka kan arè Jum'at nèka. Cek satu, oh, èngghi, asaèyan ka'dinto. Ca'èpon beliau, saghus-bhâghussa arè ka'dinto arè Jum'at. Anapa? Karna Jum'at ka'dinto sayyidul ayyam, jhât ghustèna arè sè èparèngaghi dâ' ka ommat Muhammad. Neng è Jum'at ka'dinto bahkan bâdâ sèttong bâkto sè mustajab. È bilâ ka'dinto ta' ètantowaghi jellassa, kapastiyanna poko'na è Jum'at. Poko'na neng è Jum'at, èngghi bisa ghu-lagghu, bisa bân-abân, bisa antara dua khutbah, bisa antara adzan dan iqamah, bisa lastarèna Jum'adhân. Maka neng è Jum'at abâ' berusaha mabânnya' ibadah. Kong-langkong asholawat dâ' Rasulullah, bâdâ katerrangan, kan? Sè asholawat 80 kalè neng è Jum'at bhâkal èhapus dhusana 80 taon. Bahkan Nabi Adam ka'dinto jhughân dicipta neng è Jum'at. Arè kiamat jhughân akan terjadi neng è Jum'at. Bânnya' keistimewaan. La, ca'èpon Ibnu Abbas, iyâ, mon abâ'na atanya tentang arè palèng bhâghus, iyâ arè Jum'at, ca'èpon beliau. "Wa khairusy syuhuri syahru Ramadan." Mon bulân palèng molja, bulân Ramadan, ca'èpon beliau. Anapa? Karna neng è bulân Ramadan jhât toronna Al-Qur'an kan neng è Ramadan. Lailatul Qadar neng è Ramadan. Bahkan powasa wajib jhughân neng è Ramadan. Bâdâ bânnya' hal di Ramadan. Maka ca'èpon beliau, palèng bhâghussa bulân, bulân Ramadan. Bahkan farduna bernilai, sunnatta bernilai enga' sè wajib. Sè wajib dilipat gandakan. Yâ, karè sanapa bulân Ramadan, mon, ghi? 3 bulânan nèka. Tello bulân mangkèn dhi lahèr, Rejjeb, Rebbâ, powasa. Persiapanna nèka molaè bulân Rejjeb. Jhâ' kadhâng ta' latèyan sakalè dhâri Rejjeb, empon yal-tasèyal bilâ pon powasaan. Bâdâ tarawiyân tasèyal, ngghi. Powasa tasèyal. Bâdâ khataman Qur'an tasèyal. Adhu, ma'na sih, wah, jhâ' ta' pas siap-siap sakalè. Maka molaè bulân dâteng torè siapkan. Dhâri Rejjeb, Rejjeb nèka bulân namen, pon. Apinda ka Sya'ban nèka bulân nyèram. Lah, è Ramadan torè polong, wes. Molaè Rejjeb persiapanna, ngghi, siap, ngghi. Siap. Ma'lè ta' tajhât takerjhât ghâruwa. Molaè powasa, pon, ngghi. Pabânnya', pon, amalan-amalan. Ma'lè ta' yal-tasèyal. Ketika menjawab khairul a'mal, ca'èpon beliau, "Wa khairul a'mali as-shalawatul khamsu li waqtiha." Sedangkan sebaik-baikka kalakowan ka'dinto asolat lèma' bâkto neng è bâktona kong-langkong di awal bâkto. Tamba sèpa' nè. Napa polè berjamaah, napa polè è masjid, sèpa' tambâna. Tapè ghân asolat è bâktona saos, napa polè è awal, è bâktona saos, ka'dinto ca'èpon beliau khairul a'mal, saghus-bhâghussa kalakowan. Saghus-bhâghussa kalakowan. Karna ghânèka jhât bâng-labângnga kalakowan sè laèn. Mon solatta pon èbukka', maka sè laèn bhâkal èbukka'. Kèng wa idza suddat suddat. Kèng mon ètotop solatta, sobung sè laèn. Makana pagghi' awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati èngghi as-shalah. Awal yang akan dihisab solat dhimèn. Mon solatta saè, buru sè laèn. Insyaallah noro' saè. Kèng mon solatta pon ta' teppa', ta' osa sè laèn, pon. Karna ka'dinto adalah tarowan pertama untuk kita neng è akhèrat. Nah, tapè, ca'èpon ka'dinto, "Famatabnu Abbas fi dzalikal yaum." Nah, bit-abidhân Ibnu Abbas nèka sèdhâ. Ternyata beliau sèdhâ neng è arè Jum'at. Jum'at nèka keistimewaanna mon sèdhâ, ca'èpon, aman dhâri sèksa kobhur, èngghi. "Man mata yaumal jum'ah au lailataha amina min adzabil qabr." Bâdâ saka'dinto hadis. Sèra abhâi orèng sè matè neng è arè atau malem Jum'at aman dhâri sèksa kobhur. Aman dhâri sèksa kobhur. Mon sèksa kobhur aman, so aman sè laèn. Tapè kan bâdâ sè atanya, "Boh, adhi napa jhâ' sè matè rowa kafir?" Oh, sobung ta' maso' berarti kan. Kan bâdâ syarat. Kadhi napa ghura tekka' matè Jum'at, jhâ' matè teppa' nom-ènoman, pas acarok matè. Wah, ta' maso'. Bânnè pas laju umum, nya'-bânnya'na. Nya'-bânnya'na. Orèng sè sèdhâ Jum'at èngghi nga' ghânèka. Atau bisa dipastikan orèng sè sèdhâna Jum'at bisa aman dhâri sèksa kobhur, poko' jhât orèngnga iman, bân poko' jhât alakowan bhâghus, ngghi mon alakowan jhubâ', kor atobhât. Kor atobhât. Tapè nèka bânnè jaminan. Anapa? Karna sè adhâbu saka'dinto sèdhâna bânnè neng è Jum'at, sèdhâ Sennèn. Rasulullah sè adhâbu sèdhâ acem-macem. Bâdâ para ulama, bâdâ ahli tauhid Ahad, bâdâ sè macem-macem sè terkenal-terkenal wali. Dhâddhi bânnè pas jaminan palèng terbaik, tapè memang arè terbaik. Dan memang ada hadis. Nèka dhâ-tandhâ bahwa mon orèng sèdhâ Jum'at kemungkinan ghânèka andi' amal sè katarèma, atau sè awalla ama'siyat pas atobhât èkatarèma. Ciri-ciri amana orèng ghânèka. Ketika Ibnu Abbas sèdhâ neng è arè Jum'at, "Famadha ala dzalika thalathatu ayyam." Saamponna ollè tello arè dhâri pasèdhâna Ibnu Abbas, "Fabalagha Aliyan radhiyallahu anhu anna Ibna Abbasin radhiyallahu anhuma su'ila an dzalik, fa ajaba bikadza." Ternyata dâpa' kabhâr ka Sayyidina Ali. Tello arè dhâri pasèdhâna Ibnu Abbas, bâdâ kabhâr dâpa' ka beliau, ka Sayyidina Ali, jhâ' Ibnu Abbas ètanya tentang arè terbaik, ajâwâb arè Jum'at. Ètanya'aghi tentang bulân terbaik, ajâwâb bulân Ramadan. Ètanya'aghi tentang kalakowan terbaik, èjâwâb dengan solat lèma' bâkto neng è bâktona. Tapè kadhi napa jhâ' mon Sayyidina Ali? Faqala Aliyun radhiyallahu an. Sayyidina Ali pas adhâbu, "Lau su'ilal ulama'u wal hukama'u wal fuqaha'u minal masyriqi ilal maghrib la ajabu bimithli ma ajaba bihi Ibnu Abbas, illa anni aqul, inna khairal a'mali ma yaqbalullahu ta'ala minka, wa khairasy syuhur ma tatubu fihi ilallahi taubatan nasuha, wa khairal ayyam ma takhruju fihi minad dunya ilallahi mu'minan billah." Ca'èpon Sayyidina Ali, jhâ' sakènga para ulama, para orèng ahli hikmah, rèng-orèng sè paham aghâma, ètanya'aghi tentang pertanyaan sè ètanya'aghi ka Ibnu Abbas. Ulama, hukama, fuqaha dhâri bun tèmor sampè' bun bârâ', jâwâbânna pastè ajâwâb enga' sè èjâwâb Ibnu Abbas, ca'èpon beliau. Jâwâbânna pastè mon ètanya'aghi arè terbaik, arè Jum'at. Bulân terbaik, bulân Ramadan. Kalakowan terbaik, iyâ solat lèma' bâkto è bâktona. Kecuali sèngko', ca'èpon Sayyidina Ali. Kèng mon ko' jâwâbânna laèn, ca'èpon beliau. Karna Sayyidina Ali ka'dinto jhât aropa'aghi babul ilmi, pintunya ilmu. Rasulullah nèka kotana ilmu, geddhungnga èlmo, perbendaharanna èlmo, tapè labângnga Sayyidina Ali. Mangkana beliau ètanya'aghi dengan pertanyaan sama, jâwâbânna lako ta' sami, lho. Dâteng sèttong orèng atanya, pertanyaanna sami, laèn. Dâteng laèn, dâteng laèn. Mon teppa' kanto kan laèn. Enjâ' rowa ma' plin-plan, ètanya'aghi engko' nga' rèya. Tanya'aghi rowa nga' rowa. Sangghuna bânnè plin-plan, adhâsar èlmona. Oh, arèya orèngnga nga' rèya. Oh, arèya orèngnga nga' rèya. Coba mon sè atanya bhâjingan saompama, èngghi, matè ana' orèng. Atanya ka abâ'. Kadhi napa orèng mon matè orèng, bâ' èsapora'a dhusana ghi? Wah, mon èjâ' bâ'na, bâ' èsapora, tekka' ngabi' 100, bâ' madiding, nebbhâs kènè', Mas. Ditebbhâs lè'èrra orèng, Mas. Nah, maka abâs mon sè atanya rèng matè ana' orèng, wo, malarat sè èsapora'a, jhâ' cem-macem. Napa polè jhât aniyat, anu, wo, ghânèka, poko' paberrâ'. Ya. Mon sè atanya orèng sè jhât ambuwâ, andi' masa lalu kellam, acem-macem, atanya, "Bâ' èsapora'a ghi mon?" Boh, patennang. Allah Maha Nyapora. Kan laèn-laèn. Bânnè pas sè bâ'-abâ'ân laèn, bârâmma'an ajâwâb. Bu' ori anu atanya nga' rèya. Wa' dulu menna, engko' atanya sè laèn polè jâwâbânna. Si, ampon. Ghâruwa adhâsar èlmo. Lah, Sayyidina Ali nèka, mon ètanya'aghi tiap orèng dengan pertanyaan berbeda, dengan pertanyaan sama, jawabannya berbeda. Termasuk soal ka'dinto berbeda dengan para ulama sè laèn. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Iyâ, kecuali engko' sè jâwâbânna laèn. Mon engko' jâwâbânna," ca'èpon beliau, "mon engko' sè ètanya'aghi tentang kalakowan terbaik, maka kalakowan sè terbaik ma yaqbalullahu ta'ala minka." Kalakowan sè ètarèma bân Allah. Ca'èpon beliau, kalakowan sè ètarèma Allah. Kalakowan apa? Apa'a bhâi mon ètarèma Allah, jârèya kalakowan terbaik. Tekka' solat mon ta' ètarèma. Tekka' hajji mon ta' ètarèma. Maka abâ' parlo nyarè èlmo tentang tata cara amalanna abâ' sè ètarèma'a sareng Allah. Sala sèttongnga, Allah adhâbu è Qur'an, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Allah pèra' narèma kalakowanna nèka, kalakowanna rèng-orèng sè takwa. Ibâdâna rèng-orèng sè, karna mon takwa ta' kèra bân-sarombân. Syarat rukunna pasti dipenuhi. Adhebbhâ pastè dipenuhi. Kèng mon ta' takwa, sarombhânan abâ' lè. Sè la poko'na ra. Mon pèra' tako' ka mattowa, èngghi pèra' bilâ bâdâ mattowa kènè bhâghus. Tako' ka ghuru bilâ bâdâ ghuru pèra'. Tako' èkacaca jhubâ' bân orèng bilâ èabâs orèng pèra'. Tapè mon pon takwa bâdâ orèng, sobung orèng, ètangalè, ta' ètangalè, èangghep bhâghus, ta' èangghep bhâghus, ta' peduli. Poko' Allah pagghun. Sala sèttongnga. Bân cem-macemma sarat-sarat sè laèn, ikhlas, adhâ'âr sè halal, bân samacemma. Nèka parlo sareng abâ' èajhâri, èpahami. Karna ca'èpon Sayyidina Ali, kalakowan terbaik adalah kalakowan sè ètarèma sareng Allah, baik sakonè' atau bânnya'. Baik rajâ atau nè'-kènè', baik ètangalè orèng atau ta' ètangalè orèng, baik sèyang atau malem, è pasar atau è masjid, è ka'emma'a bhâi, abâ' kodhu andi' èlmona amalan sè bisa'a ètarèma sareng Allah. Terros, "Wa khairus syuhur ma tatubu fihi ilallahi taubatan nasuha." Ca'èpon Sayyidina Ali, engko' mon ètanya'aghi tentang bulân terbaik, maka jawabanna engko' bulân terbaik, bulân è dimma bâ'na rèya atobhât ongghuwân ongghu ka Allah. Bulân apa'a bhâi tekka' bânnè Ramadan. Tekka' Ramadan mon pas ama'sèyat, nah, kan bânnè nèka pon. Bulânna sè bhâghus, pèra'. Tekka' bânnè Ramadan, tapè abâ' abâli ongghu ka Allah. Alako sè teppa' ongghu karna Allah. Acaca sè teppa' ongghu karna Allah. Aibâdâ sè teppa' ongghu karna Allah. Sè awalla ponthong mèsong sa, abâli tarèk ka Allah la. Ca'èpon Sayyidina Ali, jârèya bulân sè terbaik. Bulân è dimma bâ'na atobhât ongghuwân ongghu. Atobhât ongghuwân ongghu nèka bânnè polana abâ' ètemmo orèng. Kan bâdâ atobhât polana ètemmo orèng. Tapè anapa nèka ta' bhâghus? Èngghi bhâghus jhughân. Kan bâdâ tekka' ètemmo orèng ta' atobhât ten pagghun, mara sapa lang-lang engko'? Kan bâdâ ka' ghânèka sara tamba. Tapè enten bâdâ ètemmo orèng pas todus, èngghi lumayan, berarti tandhâ-tandhâ ghi' andi' kaimanan, ghi'. Ghi' andi' kaimanan, dhâddhi torè jhâ' sampè' atobhât ngantos ètemmo orèng. Ngantos èokoma sampè'. Enten patobhât, pataubatan nasuha yang bersungguh-sungguh, jhât sadar dâri abâ' dhibi'. Dhâ-tandhâna kadhi napa? Nèngè atèna andi' perasaan menyesal, kasta. Neng è lèsanna terucap istighfar. Neng è lalakonna alakon sè ghus-bhâghus. Terros ca'èpon Sayyidina Ali, "Wa khairal ayyami ma takhruju fihi minad dunya ilallahi mu'minan billah." Mon sè laèn ajâwâb arè terbaik arè Jum'at, maka menurut engko' arè terbaik rèya arè ketika bâ'na matè, bâ'na teppa' dâlem kabâdâ'ân iman ka Allah. Arè terbaik adalah arè ketika abâ' matè dâlem kabâdâ'ân iman dâ' ka Allah. Na'udzubillah. Sabânnya' enga' napa'a bhâi amalanna abâ', bhâghus enga' napa'a bhâi. Mon pas matèna kafir, lobâr, pon. Kèng mon orèng matè dâlem kabâdâ'ân iman, tekka' rajâ dhusana ghi' andi' arebbhân èsabâ' neng è tempat sè èkaridhâi sareng Allah. Kor iman, makana bâdâ ulama nangès. Nangès, Pak. Ketika nangès tanya'aghi sareng reng-sarengnga, sareng santrèna, "Anapa ajunan ma' nangès? Ajunan ahli ibadah, ajunan ahli sodako, lebur nolong rèng laèn, ma' ghi' nangès? Nangès anapa ajunan?" "Tako' engko'." "Bâh, napana tako'?" "Iyâ, tako' engko'." "Tako' napa?" "Tako' ta' matè dâlem kabâdâ'ân iman. Andaikan engko' la èberri' tao matèna engko' dâlem kabâdâ'ân iman, ta' peduli engko', dinah tekka' engko' andi' dhusa," ca'èpon beliau. Tapè nèka bânnè alasan alako dhusa, ghi. Maksoddhâ nèka, kadhi napa carana abâ' kaangghuy ajâgâ kaimanan sè bisa'a èbhâkta sampè' abâ' matè? Sabiyasa'anna orèng bhâkal matè sareng bur-leburanna. Nah, orèng sè lebur alako bhâghus, biyasana matè bhâghus. Orèng sè lebur adzikir, èngghi teppa'na matè teppa' adzikir. Lebur ajâgâ imanna, lebur asodako bân cem-samacemma. Orèng ketika saka'dinto dhâ-tandhâ jhâ' bhâkal matè dhâlem kabâdâ'ân bhâghus. Orèng lebur akon lalakon sè èkaridhâi Allah. Orèng lebur akon lalakon sè èkasennengngè Allah, dhâ-tandhâ jhâ' matèya dhâlem ridho bân cintana Allah. Kèng mon abâ' leburrâ akon lalakon sè jhubâ', sè èdhukanè Allah, torè dhuli aobâ. Dhuli aobâ jhâ' sampè' ghânèka dhâddhi akhir dhâri kaodhi'ânna abâ' neng è dhunnya. Kèng nèka bâdâ partanya'an nèka kanto. Jâwâbbhâ ghâllu. Masih pertanyaan kat singkat nèka. D2 ketika dimma pon. Nah, nèka sè pertama. Sè pertama pertanyaanna, oh, tentang, oh, pertanyaan. Kadhi napa carana ngaonèngè bahwa Allah mencintai abâ'? Ya, pon. Kadhi napa carana, dhâ-tandhâna, dhâ-tandhâna bahwa Allah ka'dinto mencintai abâ'? Songghuna ghâmpang. È Qur'an nèka bânnya' ayat yang menjelaskan Allah mencintai sesuatu. Sala sèttongnga, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Allah nèka cinta dâ' ka orèng-orèng sè alako bhâghus. Maka ketika abâ' alako bhâghus, berarti teppa' ècintai Allah. Ghâmpang, kan, ghi? Acaca abâ' acaca bhâghus, oh, berarti teppa'na ècintai bân Allah. Mèkkèr abâ' mèkkèr sè bhâghus, berarti teppa' ècintai Allah. Alalakon sè bhâghus, teppa' ècintai Allah. Andi' keinginan sè bhâghus, berarti teppa' ècintai Allah. Bâdâ ayat laèn bahwa Allah ka'dinto, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Allah cinta ka orèng-orèng sè atobhât, cinta ka orèng-orèng sè lebur menyucikan abâ'na, mabersè abâ'na. Berarti dhâ-tandhâ mon abâ' alako sala, pas abâli alako bhendher, tandhâ ècintai Allah. Dhâddhi, belum tentu ghi orèng sè sala pas èkabâji'i langsung. Ketika sala pas aobâ, abâli alako bhâghus, talocor acaca jhubâ' pas dhuli abâli acaca bhâghus, aistighfar kasta, dhâ-tandhâ jhâ' orèng ghânèka ècintai bân Allah. Kèng bilâ alako jhubâ' pas terros jhubâ', nah, alamat palang ini. Kèng mon jhubâ' pas abâli bhâghus, dhâ-tandhâ ècintai Allah. Lebur nyoccè'è abâ'na, abâ' onèng, "Oh, iyâ, engko' iyâ ècapo' najjhis, èbersè'è. Adhu iyâ, iyâ è pèkkèranna engko' tombu pèkkèran ta' bhâghus, èbersè'è. Adhu iyâ, iyâ neng è atèna engko' tombu sè ta' bhâghus, èbersè'è." Lah, ghânèka dhâ-tandhâ jhâ' ècintai Allah. Nèka anona ghi, cara-carana. Termasuk rèng sabbhâr, rèng takwa, rèng tawakkal, rèng adil. Bânnya' kan dalil-dalil Qur'an yang menjelaskan cintana Allah. Berarti sè alako ghânèka dhâ-tandhâ ècintai Allah. Pertanyaan sè nomer 2. Nah, ini ya. Saya mempunyai istri, ya, Bang. Mempunyai istri. Dan istri saya sering melakukan sesuatu yang dilarang oleh syariat. Dan saya sudah memberikan peringatan kepada istri saya untuk meninggalkan perbuatan tersebut. Tapi istri saya tetap tidak mau dan tidak peduli. Apakah sebagai seorang suami saya boleh memukul istri untuk meninggalkan perbuatan yang dilarang oleh syariat tersebut? Oh. Nèka berarti bâdâ rèng lakè'. Bâdâ lakè' andi' binè. Tapè nèka ta' abâlâ, ta' onèng jhâ' napa kasala'anna nèka. Binèna pèra' èkabâlâ jhâ' lako alalakon sè di luar syariat, di luar atoran. Ghi cem-macem kan, cem-macem bânnya' ini. Tapè èbâlâi, yâ pon sareng lakèna. Teppa' nèka kan pon, èbâlâi. Kèng pagghun. Èbâlâi ghi' pagghun. Pertanyaanna, napa ollè mapèyar ka sè binè'? Kan nga' nèka, kan? Nèka pertanyaanna. Ollè enten èpokol. Pengumuman, Rasulullah jhât marèngaghi ketika sè binè' nèka dalam urusan ranjang, salah nèka dalam urusan ranjang, èajhâk soma, ta' endâ'. Kan bisa saja nèka kan termasuk maksiat jhughân, pon. Kan bisa, pon, èajhâk bân sè lakè' ta' endâ' pagghun, èajhâk ta' endâ', èbâlâi, Lè'. Wajib jârèya bâ'na, pagghun ta' endâ', ollè enten èpokol. Ca'èpon Rasulullah boleh memukul, tapè ta' ollè sampè' loka. Bân ta' ollè mokol neng è anggota-anggota yang membahayakan. Nèka dhâbuna beliau, tapè beliau dhibi' ta' pernah mokol ka sè binè'. Nah, pengumuman. Tekka' beliau marèngaghi, tèng beliau dhibi' ta' pernah mokol ka sè binè', bahkan ta' pernah acaca sè nyakè'è sè binè'. Ma' entara ka sè binè', ka sè atobhânto sè aladhin ta' pernah. Bâ'-abâ'ân kan cora' bâdâ sè korang mon ta' ghighir. Ta' nyaman ko' masè rèya. Ta' bâdâ sè ta' ghighiri, coba la. Kadhi napa menghadapi ka'dinto? Neng è Islam ka'dinto bertahap. Ketika mau ngajhâk ka kabhâghusân, mencegah kemaksiatan, mon jhât èpandhâng rèya ta' bisa mon langsung. Bhuto tahapan. Conto, neng è Islam bâdâ larangan ngènom khomer. Apakah langsung dilarang? Enten, diberikan penjelasan dhimèn. Bahwa khomer, bân cem-samajemma kassa'. Kassa' memang bâdâ manfaatta, yâ, pon. Tapè, dhusana wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima, yâ, bân Qur'an. Kèng dhusana, khomer sareng maisir nèka lebbi rajâ ètèmbhâng manfaatta. Pertama, Qur'an ngakowè, ya Allah, jhât bâdâ manfaatta khomer bân maisir, yâ, berjudian. Kèng dhusana arajâ'ân bân manfaatta. Nèka pertama, aparèng penjelasan. Setelah ka'dinto dipahami, baru toron ayat laèn. Kan bertahap berarti. Bertahap. "Wa la taqrabus sholata wa antum sukara." Yâ, mon teppa'na mabu', ta' sadar, jhâ' ma'-semma' ka solat. Dhâddhi, mon asolatta, jhâ' sampè' mabu'. Mon la ra'-para' bâkto solat, jhâ' mabu'. Nèka molaè, kan? Di awal ta' èlarang sakalè, ten, pèra' èjellassaghi. Jhâ' khomer sareng maisir, dhusana arajâ'ân sareng manfaatta. Bahkan diakui bâdâ manfaat. Kedua, buru toron ayat, yâ, sènga' jhâ' mabu' mon ra'-para' asolatta. Nèka molaè, pon. Padahal bâkto solat ka solat kan semma'. Dhuhur ka asar, èngghi kan? Ta' mungkin mabu'on, mabu' ta' bisa neng asar. Asar ka maghrib, semma'. Maghrib ka isya, sè bâk jhâu dâri isya ka subuh. Dâri subuh ka, kan mulai berkurang, pon, èrèt-rèt. Buru, pas, toron ayat laèn polè, pas. Bahwa orèng ngènom khomer, maisir bân sama-sama, ka'dinto rijsun min amalis syaiton. Baru tegas, pas. Lah, saka'dinto jhughân ka binè. Mon binè ta' teppa', bânnè maèn pateppor, ghi. Jellassaghi ghâllu. Lah, carana ajellassaghi ka binè nèka penting, nèka komunikasi, nèka penting. Èngghi mon laju aghir-ghighir, ghâruwa tekka' teppa' sampèyan, ta' èpamaso' bân sè binè'. Anapa? Karna atèna pon atotop ka sampèyan. Abâ' kodhu nyarè cara bârâmma atèna binè sè abukka'a ka engko'. Mon la atèna abukka' ka abâ', pamaso', pas. Napa sè èkacaca'a? Bukka' atèna ghâllu. Mon atèna atotop, atau atèna abukka', kèng bân abâ' èentep atèna, pas acaca, sobung ta' maso'. Ghir-ghighir ka sè binè', ta' maso' ghârâ ka sè binè', tan. Peggul sè bâdâ. Dhâddhi, pabhunga sè binè' ghârâ alem. Èngghi, bâbinè' nèka lebur alem, Ma'. Coba mon ta' alem, ma' entara sampèyan ngalem sè anu napa èngghi? Ma' entara ngalem jhujhur-jhujhur, ngalem ta' jhujhur, pèrak bâbinè'. Coba torè. Tekka' binèna celleng, "Dhu, binèna engko' sè raddhin, sè potè, sè," wah, ora pèrak, ora. Lah, alem ghâllu, pas senneng ghâllu, bilâ senneng, atèna abukka'. Lah, pamaso' pas, napa sè èkabâlâ'â ka binè? Pamaso', pas. Dhi', saompama binèna serrèng ta' aburghu' entar ka man-ka'emman. Dhu, Dhi', bâ'na rèya tamba raddhin mon aburghu', engko' senneng mon ngabâs bâ'na aburghu'. Cellep laju ka atè, tamba sayang ka bâ'na. Wah, kor aburghu', pas. Ètèmbhâng ènyam-karonyam. Bâ'na rèya ta' ajâgâ kahormadhân engko'. Si. Bâ'na rèya, wah, ta' bisa, tan. Ta' bisa. Dhâddhi, lem-alem ghâllu. Intina kan sè alakowa bhâghus, kan, nga' nèka, kan? Sè teppa'a ka syariat. Dhâddhi, intina bânnè aghigghir, bânnè matappor intina, ghi. Sè mabhâghusa binè. Walaupun dibolehkan, tapè Rasulullah ta' pernah nyontowè. Beliau dhibi' ta' pernah mokol, bahkan ta' pernah nyam-ngaronyam ka sè binè. Maka, torè, tèroè nèka bertahap. Ghân sakonè' berri' pemahaman, berri' pemahaman, pas buru terros ghân sakonè'. Ghân sakonè'. Saka'dinto, mè' bâdâ sè atanya'a sè hadir samangkèn? Ta' onèng nèka, sè atanya hadir napa enten ta' onèng nèka. Biyasana nomerra pas anyar bilâ tanya. Mon nomer sè anu, mon jâ-jâma'ah kan èpangghi jâ' sè nèka, ghi' ta' anapa, mon. Sè penting ini. Mè' bâdâ sè atanya'a sè hadir? Enten, sobung. Sobung, nèka sè atanya lakè'an mon, ya. Enten mè' binè'an bâdâ pertanyaan balasan, nèka, kan. Ter bâdâ'â manfaat, ènggi. Ter bâdâ'â barokana, sadhâjâ sè saè murni dâri ajunanèpon Allah, kasala'an, kakhilafan murni dâri kabudhuwân pribadi bhâdhân kaulâ. Wa akhiran, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.